It's called She's So High. Blur adalah band musik rock alternatif asal Inggris yang terbentuk pada awal tahun 1990-an. Berikut adalah sejarah singkat tentang berdirinya Blur. 1. Awal karir. Blur terbentuk pada tahun 1988 di London, Inggris. Anggota asli band ini adalah Damon Albarn, vokal utama dan keyboard, Graham Coxon, gitar utama, Alex James, bass, dan Dave Rowntree, drum. Mereka mulai sebagai band indie rock dan awalnya dikenal dengan gaya musik yang dipengaruhi oleh shoegaze dan noise pop. 2. Album debut. Pada tahun 1991, Blur merilis album debut mereka yang berjudul Leisure. Album ini mencakup lagu-lagu seperti She Is So High dan There Is No Other Way, yang memberikan band ini ketenaran di Inggris dan melibatkan mereka dalam gerakan musik indie yang berkembang pesat pada saat itu. 3. Perubahan gaya. Setelah merilis Leisure, Blur mengalami perubahan signifikan dalam gaya musik mereka. Mereka berusaha untuk membedakan diri dari band-band indie lainnya dan mencari inspirasi baru. Ini menyebabkan pergeseran menuju musik yang lebih eksperimental dan pop. 4. Album Modern Life is Rubbish. Album kedua Blur, Modern Life is Rubbish, 1993, menjadi titik balik dalam karir mereka. Album ini menciptakan suara yang lebih Britpop dengan lirik yang mencerminkan kehidupan urban di Inggris. Lagu-lagu seperti For Tomorrow dan Chemical World adalah contoh dari evolusi suara band ini. 5. Kesuksesan Britpop. Blur menjadi salah satu band utama dalam gerakan Britpop yang merajalela di Inggris pada pertengahan hingga akhir 1990-an. Album ketiga mereka, Parklife, 1994, menjadi salah satu album paling sukses dalam karirnya dan mencapai nomor 1 di tangga album Inggris. Hits seperti Girls or Boys dan Parklife ikut mendefinisikan era Britpop. 6. Persaingan dengan Oasis. Pada pertengahan 1990-an, Blur terlibat dalam persaingan yang intens dengan band Oasis, yang juga merupakan salah satu ikon Britpop. Persaingan ini menciptakan sensasi di media dan menjadi terkenal sebagai Battle of Britpop. Keduanya merilis single mereka pada hari yang sama, dengan Blur merilis Country House, dan Oasis merilis Roll With It. Country House akhirnya memenangkan perlombaan tangga lagu. 7. Album The Great Escape dan Konsolidasi. Album keempat Blur, The Great Escape, 1995, melanjutkan tren Britpop mereka dan memasukkan beberapa lagu yang menonjol seperti Stereotypes dan The Universal. Meskipun menerima ulasan yang beragam, album ini terjual dengan baik. 8. Eksplorasi gaya baru. Setelah periode Britpop, Blur mulai eksplorasi lebih lanjut dalam musik dengan album-album seperti Blur 1997 dan 13 1999. Mereka menggabungkan elemen musik elektronik dan alternatif ke dalam suara mereka. 9. Karir pribadi dan reuni. Setelah album Think Tank 2003, Blur mengalami istirahat panjang saat anggota band mengejar proyek-proyek solo mereka. Namun, pada tahun 2009, Blur mengumumkan reuni mereka dan merilis album The Magic Whip pada tahun 2015. Blur adalah salah satu band yang sangat mempengaruhi musik Britpop dan musik alternatif di Inggris. Mereka terus menghasilkan musik yang eksperimental dan berkualitas tinggi yang tetap memikat penggemar mereka hingga saat ini.